Mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwatavya onthe ala meenda Kalonzo alike silikalĩnĩ kana oyu ũtonyeka ethĩwa President William Ruto mbee nũkwĩtĩkĩla kũtia wĩa nĩ kana Kalonzo alike na kwaĩlya ũtongoi, ũkwati na ũthũkũmi wa silikalĩ ũla waweta oyu ta ũte mũseo. Makali nĩwalũmĩlya kana thĩna wa Ũkamba kũtiĩlwa ĩtina kĩ-maendeeo ũetetwe nĩ ayumbe mũonza ma Ũkamba ala matindaa kwala moko na kũtulya ndu State House vate kĩndũ kya maana kĩkũka Ũkamba. Aiweta Ũkamba nĩwaĩle kũthũkũmwa nĩ silikalĩ nũndũ nĩ aki ya ene nthĩ ta aumya ma koti. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti. Doctor Makali Mulu nĩwalũmĩlĩilye Kalonzo nde na watho ona ũmwe kũlikya thayũ silikalĩnĩ ya President Ruto. Eweta kĩwango kya Kalonzo oyu nĩ kya ndeve ya mũsumbĩ na alika silikalĩnĩ mbee ethĩwa President Ruto no etĩkĩle kũtia wĩa na mwanya ũũ wake ũyoswa nĩ Kalonzo. Nzĩa ĩla ĩte mbĩtĩkĩlye kĩ-mĩao, na kwoou Kalonzo ndesa kwĩkũny'a na silikalĩ ona vanini. Ĩkũlyo nĩ, akanengwa kyaũ? Nũndũ kĩvĩla kĩla ũtonya kũnengwa akew'a nĩwongelwa kĩndũ, no kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩsu ĩmini alika, Ruto okĩlĩle kĩvĩla kya ũsumbĩ, Mheshimiwa Kalonzo ekalĩle kĩvĩla kya ũsumbĩ, o wĩsĩ nesa vyũ kana ũndũ ĩkata ndũtonyeka. Yu ĩ, silikalĩ ũya neemiwe nũthũkũma ũlũsani, nĩwĩsĩ ũtũaa kũu. Yu, we, yu wenda ũmbĩa mũndũ alike silikalĩnĩ ĩtothũkũma, ethĩli kĩla kĩ. Makali enda silikalĩ ĩvetange ngathĩĩo ndambũkanĩ yoo ya maendeeo ĩla ĩmbĩtanĩe Ũkamba kyumwanĩ kĩĩ. Aiweta nĩ haki ya Akamba kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ĩĩ nũndũ nĩmaĩvaa koti. Na mĩlati ĩĩ ya maendeeo yĩendee Kitui kya Katĩ nĩ mbesa ũkitĩte syĩ mbajetinĩ kwĩsĩla vinya wa mbunge, ĩndĩ ti State House. Mũkamba ena kĩtumi kya kwĩkwa maendeeo e silikalĩnĩ na ate silikalĩ, nũndũ nĩwĩvaa koti. Na maendeeo ma nthĩ ya Kenya mevawa na koti wa Kenya, wĩvawa na mbesa sya mũsumbĩ. Kĩla kĩngĩ, namba ilĩ, mbanjeti ya Kenya ĩseũvĩsyawa mbunge. Nyie kwakwa ĩ Kitui kya Katĩ nĩnĩkĩwe maendeeo maingĩ. Nĩnĩkĩwe stadium, nĩkĩwa valavala, nĩnakĩwa Ministry Lodge, na valavala syakwa syĩendeea kũseũvwa sya town. Lakini methi mbanjeti makethe mbanjeti nĩtwekie mbanjetinĩ syĩvo. Mai makeikitie vau. Ndinathi State House kũatĩĩa. Syĩvo katika budget. Na kĩtumi katika budget, andũ ma Kitui kya Katĩ maĩvaa koti. Kwoou ti mũvea nũndũ president nũkũthi, na nũvangie kũthi Kitui. Lakini nĩmaĩle nũmanya kana Monday, ndeke ya Mheshimiwa Ruto yauma Kitui ĩsyoke Ilovi. Syĩndũ isu sikatiwa kwa Makali wa Mulu. Ĩĩ, ninye mwene Kwale vu. Sikatiwa vau. Na syatiwa vu ninye ngayĩaya yu. Kwĩanana na Makali nĩ kana silikalĩ ĩyĩsĩ mawendi manene ma mũsitalĩ wa mbee ma ekali ma Kitui, na vainaĩ na vata wa kĩwanza na lelũ ii mbingĩ sya lami. Silanga mũnene wa ũmaa ũtambĩte kũminũkĩlw'a no kana mbee kũthĩnĩkĩa thĩna mũkũlũ wa kĩw'ũ Kitui. Nĩngĩ nene na andũ makwa mengũlya atĩĩ, Makali tũkũlya itũnena naku itũnena, Uma Dam nĩũngamĩte. Contractor ndende na wĩa. Alete kũendeea na wĩa nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa certificate yake ndĩnengwa. Certificate yake ya Uma Dam ndĩngĩve. Na wĩkũlya ĩ, kĩw'ũ kya Uma Dam kwa andũ ma Kitui County na stadium kana valavala ĩla syĩ kwakwa vu, kĩla matonya kũsa kũthambya mo nĩ kyaũ? Lami isu syĩkwĩkwa vu Kitui syonthe nĩ sya ngalama ya milioni 450. Uma Dam ĩnengĩtwe milioni 100. Ila contractor kũ claim ona ti mbiku isu. Nũkwona? Kũu tũkũlania atĩĩ, na ĩ kĩla kya kũsengy'a, ivalava wakũlya ala masyĩkie ma contractor, nenda ũkeke research yaku ũtavye ũmwe wa Kitui ũsyĩkie nũ. Ũnĩ makathi kwanzĩsya valavala kũndũ, manzĩ syĩndũ mbingĩ. Kĩla tũkũthuthya nĩ atĩ syĩndũ isu syanzĩsw'a, nũndũ sikanzĩsw'a nĩ mũsumbĩ, sikatw'ĩke ila syanzĩasw'a kĩla ĩvinda. Syanzĩasw'a matinga mokaa asu ũla mũsumbĩ ũkũka, na amina kuma, matinga mevotea. Twĩtw'a tũsyaisye mũthanga. Tũovukĩtye kyo makwĩka. Na meka tutasema. Na yu Makali eweta ateti ma Kenya Kwanza kuma Ũkamba nĩmo thĩna wa maendeeo. Kũlea kũvika nesa ĩlembetanĩ ĩyo nĩkwĩthĩwa maina vinya wa kũsukuma mĩlati ĩĩ yũke Ũkamba. Eweta ona President Ruto nĩwĩsĩ ateti aa maimũtethya kĩ-ũteti ĩlembetanĩ yĩĩ, na nĩmaĩle ũsũanĩa ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Ũkamba mbee, o ũndũ President Ruto ũtwaĩĩsye kũya kwoo ĩlembetanĩ ya Rift Valley. Wethĩa ũkambĩa nũke silikalĩnĩ ĩla wĩ nthĩnĩ, na nĩvo ũtũaa, na nĩwemiwe nĩkwete maendeeo kwaku vala wĩ, na wĩmbĩa nĩkũjoin, nĩkũjoin tu tũthi naku va. Ũkamũkũlya kĩla kĩtuma syekale silikalĩnĩ, kĩla we ũtonya kwasya nĩ silikalĩnĩ, yani, nĩwonaa ve kĩndũ kĩkwĩkĩa ngũlũ, kwĩtha nũkwasya nĩ mwanangany'a, kwĩtha nũkwĩw'a. Akakwĩa nĩ silikalĩ, no amwĩa ndavye kĩla kyũmwasya silikalĩnĩ. Ũyũ kakũthi ũkaikwĩĩa John. Mũsumbĩ Ruto e vaya State House, nĩwĩsĩ nguruvu ĩla yĩ ũpande wake ndamba ũmwetee kula sya Ũkamba. Na lazima kwĩ makwasya kũu nĩmo makwenda kũsindana na Mheshimiwa Kalonzo matw'ĩke kingpin wa Ũkamba. Ona mo nĩmesĩkĩe nĩ tũsoya. Waka siasa, nĩ tũsoya tũla twa mbemba tũlũkasya kũlũkya kũlũkya. Nũkwona? Andũ angĩ mendee na kwĩyũmbany'a, na itũkĩ twendee na kwĩkĩa mĩvaka. Na mĩvaka ĩka kũtavĩtĩsa kũtũtethya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.